Región Arequipa, provincia Caylloma tuqinsti Tuti markarakiwa jaqjatasiraki. Akiristi turístico chiqjama uñt'ataraki. Ukstuqi markansti laq'a achichilanakana jillt'anakaparakiwa jaqjatasiraki. Kunaymana qalata pirqatanaka, ukham kikiparaki, Mismi Khunu Qullusa, Cañón del Hunta, Ojo Sagrado de Carhuasanta, ukïrinaka uñjt'irisa jutapma sasinwa jawst'ayasinipxaraki. Tuti markaxa región Arequipatxa uñt'ayasirakiwa, 15 maranakawa jupanakaxa inuqapxarakitayna kamachinaka. Ukstuqinxa jaqinakaxa janirakiwa alcoholanakxa umapkarakiti. Ukhamarusa janirakiwa sintpachxa akïrinakxa aljapkarakiti. Akïri kamachinaksti apst'apxarakitaynawa amuyt'asina. Nayrapachanakansti jaqinakaxa sintrakwa Ukstuqi markana umapxiritayna. Tuti markanxa Concepción mamitarurakiwa uruchapxaraki jach'a phunchäwi taypita. Hace 15 años atrás. Niya kimsa maranakaw aka markanxa alcohol uchhañanakaxa tukuspana sasin nanakax amtapxaraktxa. Kunjamatixa sintpun jaqix umarakinax, sapüru umapxänax, ukat aljirinakasa jupanakaruxa aljaskakïnaw, jupanakatxa jan waskinakas utjarakïnaw, qullqs apaqayasipxän, jall ukhamanaw, jachañanakas utjän, juchhakiñanakas utjän, jupanakamas nuwasipxän, jall ukatwa nanakaxa ukxa mayjt'ayapxta aka Tuti markanxa jakañxa. Arequipa región tuqinsti Tuti markana utjasiri jaqinakaxa aychanakrakwa sintpacha aljapxaraki. Jupanakasti akïrinakatrakwa qullqinaka irtasipxaraki jakasiñataki.